Assalamualaikum kawan-kawan. Okey, nama saya Muhammad Atif bin Muhammad Azizi dengan nombor pendaftaran 04DP 22F1008. Okey, yang lain boleh terangkan diri masing-masing. Nama saya Muhammad Haris Saifan bin Muhammad Syukran. Nombor kad matrik saya 04 DEP 22F1013. Nama saya Muhammad Syahmin Nazran bin Zulkarnain. Nombor matrik saya 04 DEP 22F1014. Okey, nama saya Muhammad Minuddin bin Muhammad Syahrudin, ID matrik 04 DEP 22F1004. Tak sangka kita boleh jumpa lagi kat sini ya. Korang semua sihat? Korang tahu tak apa itu ICT? ICT ialah informasi. ICT ialah Information Communication Technology. ICT memberi pengaruh ke atas kesempatan nasional. Pembangunan kesempatan nasional Malaysia sekarang dipenuhi berat oleh perkembangan teknologi semasa. ICT yang merupakan teknologi yang diperlukan bagi meneruskan pemrosesan data. Secara mudahnya dalam bentuk internet seperti TikTok, Instagram dan berbagai lagi tapak digital. Ianya telah lama menunda dan semakin sebati dalam masyarakat, tidak kira orang tua atau muda. Tidak hanya di Malaysia namun di seluruh dunia. Okey Syami, awak tahu tak apa objektif bagi pengaruh ICT ke atas kesepaduan nasional? Sekali lagi, ya, saya tahu tentang objektif bagi pengaruh ICT ke atas kesepaduan nasional dengan cara memahami bagaimana ICT menjadi penggerak dalam kesepaduan nasional di Malaysia. Kita dapat lihat dengan cara menganalisis dampak positif ICT terhadap kesepaduan nasional dengan membuat tinjauan menyeluruh tentang bagaimana penggunaan ICT telah memperkuat kesepaduan nasional seperti meningkatkan komunikasi antara individu dan kelompok, memperkongsikan pemahaman dan penghargaan terhadap perbezaan budaya, agama dan nilai-nilai nasional serta menyediakan accessibility dan kesempatan yang sama bagi semua individu. Itu sahaja. Kita dapat menyelidiki masalah dan risiko yang terkait dengan penggunaan ICT dalam konteks kesepaduan nasional. Dengan contohnya, kita dapat menganalisis dan memahami dampak negatif atau potensi masalah yang dapat timbul akibat penggunaan ICT seperti penyebaran informasi yang salah, radikalisasi dalam talian atau eksploitasi digital. Dan akhir sekali, kita dapat menjelajahi kebijaksanaan dan strategi yang diperlukan dengan cara mengeksplorasi kebijakan, strategi atau kerangka kerja yang diperlukan untuk memanfaatkan potensi positif ICT dalam mempromosikan kesepaduan nasional. Hal ini meliputi kebijaksanaan accessibility serta pendidikan yang mengukuhkan lagi kesepaduan nasional dengan adanya perlindungan dan keamanan dalam lingkungan digital. Okey, terima kasih Syahmi. Saya akan terangkan gambar pertama tentang pertanian dan makanan. Teknologi drone merevolusikan sektor pertanian, peladangan demi kelestarian sumber makanan negara. Teknologi drone secara lazimnya sebelum ini sering digunakan dalam bidang ketenteraan, keselamatan, kajian saintifik, kejuruteraan dan industri pembinaan. Namun demikian, kini drone juga telah banyak digunakan dalam bidang pertanian atau secara lebih tepatnya diistilahkan sebagai agroteknologi. Seiring dengan peredaran zaman, pengaplikasian pelbagai teknologi baru dalam bidang pertanian dan peladangan seperti drone telah mendapat sambutan yang baik dalam kalangan para pengusaha pertanian. Saya akan terangkan untuk gambar kedua, pembinaan. Pelbagai teknologi baru telah diperkenalkan dan salah satunya ialah drone. Penggunaan drone yang semakin berkembang amat bermanfaat bagi beberapa industri yang berada di Malaysia. Salah satu industri yang mengaplikasikan teknologi drone ialah industri pembinaan dan infrastruktur. Penggunaan drone dalam industri pembinaan bukan sesuatu yang asing lagi kerana mereka banyak menggunakan alat ini kerana mampu mengurangkan kos dari segi masa, wang, penggunaan buruh dan dapat meningkatkan kecekapan. Saya akan terangkan gambar yang ketiga, AI. Artificial Intelligence atau AI merupakan kecerdasan dimiliki dan ditunjukkan suatu sistem beratur cara atau mesin jentera yang mampu melakukan tugas dan fungsi mirip yang dijana pemikiran manusia.
Konsep AI bermula dari zaman purba, tetapi kemunculan komputer digital pada abad ke-20 membawa konsep ini kepada suatu kemungkinan kemampuan. AI kini digunakan secara meluas di bidang-bidang seperti pemprosesan maklumat, permainan komputer, keselamatan negara, perdagangan elektronik dan sistem diagnostik. Terima kasih. Okey, terima kasih Harith. Saya pula akan berbincangkan tentang beberapa saran untuk memanfaatkan pengaruh ICT dalam memperkuatkan kesepaduan nasional, meningkatkan accessibility penting untuk memastikan bahawa akses terhadap teknologi dan internet merata di seluruh dunia, wilayah, negara dan untuk semua lapisan masyarakat. Selain itu, memanfaatkan media sosial untuk mempromosi kesepaduan nasional. Contohnya, media sosial dapat digunakan sebagai alat untuk mempromosikan nilai-nilai kesepaduan nasional dan menghubungkan orang-orang dari latar belakang yang berlainan. Yang kedua, memperkuatkan keamanan dan privasi online. Contohnya, dalam memanfaatkan ICT penting untuk memperhatikan keamanan dan privasi online dan dapat perlindungan data peribadi, perlindungan terhadap serangan cyber dan pengaturan privasi yang kuat harus diimplementasikan untuk menjaga kepercayaan dan menjaga integriti lingkungan digital. Okey, terima kasih Amir untuk carangan anda. Okey, daripada apa yang kita semua bincangkan, saya boleh simpulkan bahawa pengaruh ICT ke atas kesepaduan nasional adalah penggunaan teknologi informasi dan komunikasi dapat memperkuat kesepaduan nasional melalui accessibility informasi yang lebih baik, komunikasi lebih efektif dan mudah dan semakin berkembang pesat pada hari ini. Namun perlu diingat juga bahawa ICT juga mempunyai banyak keburukan seperti penyebaran informasi salah, penipuan dalam talian dan pengeksploitasi dalam talian. Okay, jadi setakat itu dulu perbincangan untuk hari ini. Semoga kita panjang umur dan dapat bertemu lagi di lain masa. Terima kasih.